Башкортостандың баш калаһы Бөек Ватан һугышы йылдарында индустриаль, сәяси, фәнни һәм мәдәни үҙәккә әйләнә. Һугыштың тәүге көндәреннән Өфөгә тиҫтәләрсә заводтар, фәнни институттар һәм югары уку йорттары, мәдәни үҙәктәр эвакуациялана. Баш калабыҙҙың бөйөк еңеүгә индергән өлөшө тураһында һөйләшәбеҙ бөгөн. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Өфө тарихы музейы директоры, Рәсәй хәрби тарихы ойошмаһының Башҡортостан бүлексәһе башҡарма директоры Тимур Ильясов. Һаумыһығыҙ. Тимур Таһирович, шулай итеп, 9 майға Өфөнөң бөтөн музейҙары, экспозициялар, төрлө күргәҙмәләр әҙерләйҙер. Һеҙ Өфө тамашасыһын ниндәй күргәҙмәгә саҡыраһығыҙ? Ысынлап та майҙың башы менән апрелдең аҙағында беҙ башланыҡ үҙебеҙҙең эшебеҙҙе тип әйтергә була, сөнки еңеү диктантында мына шундай сараға ҡушылып ойошторҙоҡ, бик әүҙем ҡатнаштылар беҙҙең музейға килгән кешеләребеҙ. Унан башҡа саҡ ҡына иртәрәк Нюрнбергка бағышланған Нюрнбергский процесс тип әйтәбеҙ бит инде шул. Һәр йыл тулаш. Ошо ваҡиғалар тураһында беҙҙең баш фәнни сотруднигыбыҙ тип әйтәбеҙ бит инде бик ҡыҙыҡ ҡына лекция үткәрҙе Нюрнбергтың тарихы тураһында һәм ошо трибуналдың беҙ ни өсөн иҫтә тоторға тейешбеҙ, ни өсөн ул мөһим һәм башҡа. Артабан инде майға килгәндә беҙҙең шулай уҡ күсмә күргәҙмәләребеҙ эштәрен алып бара. Конгресс-холл бинаһында 5 майҙа нацизмға ҡаршы тигән форум үтте бит инде. Ошо форумда беҙҙең күсмә күргәҙмәләребеҙ үҙ эшен алып барды. Бында беҙ махсус хәрби операцияға бағышланған шул хәрби хәрби тематикаға Украинанан алып килгән трофейҙарҙы күрәттек инде һәм бик беҙҙең махсус выставка ул беҙҙең Башҡортостандан сыҡҡан Рәсәй Федерацияның геройҙарына бағышланған шундай күргәҙмә. Тағы ла республикала, илдә беҙҙә үткән саралар тураһында әйткәндә инде беҙҙең музейыбыҙ шулай уҡ төрлө акцияларда, сараларда ҡатнаша. Әйтәйек, Окна Победы тигән бар бит инде, Бессмертный полк, Окна Победы. Һәм Өфө музейының тәҙрәләренә беҙ музейҙа эшләгән беҙҙең хеҙмәтселәребеҙҙең, коллегаларҙың ҡартаталарын, прадедушкаларын тип әйтәбеҙ инде, һуғышта ҡатнашҡан хеҙмәт тыл ветерандарының фотоларын ҡуйҙыҡ инде. Еңеүселәребеҙҙе беләйек дип, шулай бит. Бына әле һеҙ үҙегеҙ ҙә еңеүсе олатайығыҙҙың фотоһы менән Георгий лентаһын таҡҡанығыҙ, Георгий таҫмаһын. Шулай уҡ был үлемһеҙ полктың, Рәсәйҙең үлемһеҙ полкын тағы ла бер форматы бит инде. Ошо ленточкаларда матур итеп ветерандарҙың фотоларын шулай итеп тағып йөрөргә. Геология музейына килгәндә инде беҙ бында Советтар Союзының геройҙарын, уларҙың фотоларын, биографияларын, подвигі нимәлә булған, ни өсөн алтын йондоҙ медален бирәләр бит инде. Шул турала һөйләйбеҙ һәм кискеһен Ленин урамында йөрөһәгеҙ, бик матур итеп тәҙрәләр беҙҙең подсветка менән бик матур. Үҙебеҙҙең батырҙар тураһында белергә мөмкин, тимәк. Һәм беҙ бында киң, шулайыраҡ әйтәйем, ҡайһы бер геройҙарыбыҙҙы беҙ һәйбәтерәк беләбеҙ, улар тураһында йышыраҡ һөйләйҙәр. Бына беҙ ҡараныҡ та ошо подборкаға эҙләп табырға тырыштыҡ инде беҙҙең геройҙарыбыҙҙы. Саҡ ҡына беҙ улар тураһында артыҡ йыш һөйләмәгән геройҙар тураһында һәм улар менән танышырға шулай уҡ була. Әммә ләкин тәҙрәләрҙең теге урыны артыҡ ҙур түгел бит инде, шуға быйыл беҙ 24 геройҙарҙы мына шунда урынлаштырҙык матур итеп.
Ошондай геройдарыбыз тураһында белергә мөмкин. Тимур Таһирович, безнең Башкортостандың баш калаһы Өфөнең тарихына килгәндә, буна әле Өфө хезмәт каһарманлыгы калаһы исеменә лаек булды һәм уны берничә ел рәттән еңү көнен ошо исеменнән каршылай. Беләбез, Өфөгә ингән ердә, көньяктан ингән ердә матур стелла бар һәм унда халыктың яраткан урынына әйләнде дисәк тә була, еңү поезы, паровозы. Мин һеҙҙең менән риза, ысынлап та ошо йылға ярында урынлашҡан урын, ул саҡ ҡына теге буш урын булып тора ине бит инде быға тиклем, һәм ошо урынға иң башта стелла ҡуйып, 2022 йылда стелла асылды бит инде, ҡуйҙыҡ шунда стелланы. Һәм эргәһендә бөгөн ҡала һәм республика ҡуялар төрлө беҙҙең предприятиеларҙың, уларҙың эштәре менән һуғыш йылдарында индерелгән теге ҡаҙаныштарын, мына шундай бик матур экспозиция барлыҡҡа килә, под открытым небом тип әйтәбеҙ бит инде. Бында двигателдәрҙе күрергә була, беҙҙең самолеттарҙы һауаға күтәргән, мына бик мощный двигателдәр Өфөлә эшләйҙәр бит инде УМЗ, УМПО заводтарында. Унан башҡа нефть менән бәйле нефтяной качалканы ла күрергә була. Һәм һуңғы менә ҡуйылған ҙур менә шундай махсус экспонат, ул еңеү паровозы. Һәм ысынлап та беҙҙең тимер юлсыларыбыҙ, улар бик әһәмиәтле, бик менә шундай ҙур эш башҡарғандар һуғыш йылдарында, сөнки тимер юл аша Өфө яғына эвакуация менән төрлө предприятиелар килә бит инде, 40-тан ашыу предприятие күсереп дөйөм алғанда западный территориянан һуғыш башланып, прифронтовой территория тип әйтәбеҙ бит инде, ошо урындардан 100 меңдән ашыу металды ғына эшкәрткән станоктарҙы беҙгә, ошо глубокий тылға, Башҡортостанға ғына түгел, күрше өлкәләргә тип әйтәбеҙ инде, ошо тимер юл менән бик ҡыҫҡа сроктарҙа күсереп, һәм был предприятиелар Өфөлә лә, беҙҙең башҡа ҡалаларыбыҙҙа ла тиҙ генә яйға һалынып, производство эшләп, еңеүгә үҙенең ҙур өлөшөн индерәләр. Бына күҙ алдына килтереп ҡараһаҡ, һуғышҡа тиклем Өфө ниндәй булған һәм бейек еңеүҙән һуң Өфө нисек үҙгәргән? Әлбиттә, менә бөтөн тылда урынлашҡан ҡалалар, улар бик ныҡ үҙгәрәләр, сөнки этник яҡтан да, демография яғынан да, халыҡ һаны аша ла үҙгәрештәр ҙур була. Һуғышҡа тиклем Өфөлә 250 мең кеше йәшәһә икән, бында эвакуация менән генә 104 мең килә бит инде. 2 тапҡырға арта, тимәк. Һәм әлбиттә был ҡаланы бик ныҡ үҙгәртә. Шулай уҡ экономикаға килгәндә инде, промышленность тип әйтәбеҙ бит инде, 5 тапҡырға үҫә, менә бөтөн дөйөм продукцияны сығарған күләме инде беҙҙең Өфөлә, менә ошо 5 йылда 5-кә арта бит инде. Ҡайһы ваҡытта шундай үҫешкә булышлыҡ та итә, көрсөк ваҡиғала, шулай бит илдәге. Шулай уҡ медицина яғынан да яңы госпиталдәр асыла бит инде, һәм бында Москвадан, Киевтан, Ленинградтан килгән ғалимдар, ҡайһы берәүҙәре бында ҡалып, ҡайһы берәүҙәре өйрәтеп, һәм мына шундай ҙур медицина мәктәбе беҙгә барлыҡҡа килә бит инде. Уға ла индерелгән, уларҙың әһәмиәте ҙур. Мәҙәниәт яғынан, культура, төрлө театрҙар, шул уҡ Украинанан, Киевтан һәм башҡа ҡалаларҙан бында эвакуацияға киләләр артистар. Көндөҙ спектакль ҡуйып, кис көнө бинттарҙы, марлины юып, ҡандан инде стирать итәләр инде, шулай тип әйтәм инде. Госпиталдарға ярҙам итәләр. Әйе, әлбиттә.
Өфөнән бында без искә алырга тиеш шулай ук Коминтерндың эшмәкәрлеге 18 телдә безнең Өфөнән Восточный Европага мәгълүмат еткерәләр радиовещание аша инде. Шулай бик зур хәзер яңа махсус фәнни исследованиялар бар, әмма ләкин артабанда архивтардан булган тарихи сыгынактарды тагы ла ентекләбрәк өйрәнергәрәк һәм ошо тарихи сыгынактарды зур матур ентыктарга туплап кешеләргә күрәтергәрәк дип шул турында әйткем килә инде. Ни өчен кирәк? Чөнки без ул хугыштың геройдарын да хезмәт подвигында бик кыен булган, дөресен генә әйткәндә, бик катмарлы рәвештә кешеләр яшәгән һәм ошо бүтән вакыйгаларны без хәтеребездә тотырга тиешбез, уларга дөрес оценка бирергә тиешбез һәм дөйем алганда инде безнең үскән яшьләребезне уларга ошо белемне тапшырырга тиешбез. Буның өчен Өфө тарихи музеена килергә мөмкин, эшләйһегезме 9 майда? Әлбиттә, без 9 майда эшләйбез, шулай ук безнең күсмә инфотрактар да ошо көндәрдә үзләрен эшен алып баралар. Музейда без шулай ук Өфөгә багышланган, Өфө хезмәт каһарманлыгының подвигына багышланган 2 ролик күрәтәбез һәм безнең төп экспозициябыз үз эшен алып бара. Шулай да тагы ла мин әйтәйем дигәнем, музей геология дигән, геология һәм файдалы казылмалар музее асылды. Реконструкциянан һуң, модернизациянан һуң унда ла хугыш менән, Бөек Ватан хугышы менән бәйле геологтарның индергән өлеше турында белергә була һәм безнең Башкортстанда булган ниндәй булган байлыктарды вис күрергә була. Бер үзе әйткәндә, үзебезнең тарихыбызны өйрәнәйек. Шулай бит. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә, хөрмәтле тамашачылар. Өфө тарихи музее директоры, Рәсәй хәрби тарихи оешмаһының Башкортстан бүлексәһе башкарма директоры Тимур Ильясов менән тарихты искә төшердек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.